Jæja krakkar, núna ætlum við að fara í skífurit og áður en þið segið bara hvað ég gera, ég veit ekki hvernig ég á að rekna þetta, þá skulum við lesa þessa blaðsíðu hérna 216 og þar stendur meðal annars eitt mjög mikilvægt atriði hérna inn í þessu rauða boxi. Það er að 1% samsvarar 3,6 gráðum í skífuriti. Þannig að við bara skrifum það hjá okkur. 1% er jafnt og 3,6 gráður í skífuriti. Var það ekki það sem ég sagði? Jú. Þannig að svo kíkjum við á blaðsíðu 217 hvort það sé eitthvað. Hér er aðeins verið að bara útskýra hvernig maður gerir þetta. Lesið þetta áður en þið byrjið á dæmunum. Og nauðsynlegt er að pröfa að rekna dæmi, sýndæmið, 6201. Þegar maður er búinn að gera það, rekna dæmið með bókinni, þá á maður að geta rekna öll dæminu ekkert mál. Maður á ekki að þurfa að lenda í neinum vandræðum. Þannig að byrja á dæmi 6201. Þannig að ef þið ekki búin að því, gerið þið það, athugið svo hvort þið getið leyst dæmin á eftir. Ef ekki, þá skulið þið kíkja á þetta vídeo. Núna ætla ég að fara í dæmi 6202. Árið 1980 voru þýddar á íslensku 215 bækur sem flokkast undir fagurbókmenntir. Taflan sýnir dreifingu eftir tungumálum. Og dreifing er bara, hvernig þetta skiptist. Þannig að, það voru þýddar 215 bækur á íslensku og 27% af bókunum, það voru Norðurlandamál. 45% af þessum bókum voru enska bækur og 28% af þessum bókum voru önnur tungumál. Svo stendur hérna hvað við að gera. Sýndu dreifinguna með skífuriti. Það hefur við bara búið til svona skífurit þar sem við sýnum þessa dreifingu. Þetta er bara dreifingin. Þetta er svolítið erfitt orð en það er bara það sem þið þurfið að skilja. Og vita að þetta er dreifingin og maður sýnir það á svona skífuriti. Af því það beðum það. Þannig að það sem að mér finnst fínt að gera, það er að byrja að breyta þessu yfir í gráður. Og það sem var sagt áðan, það var að það sem að ég skrifaði upp á hann, það var 1%, það er samsvarar 3,6 gráðum. Þannig að ef við byrjum á Norðurlandamálunum, og ég skrifa bara N fyrir það, að þá eru Norðurlandamálun 27%. Þannig að ég gerir 27% sinnum 3,6 sinnum 3,6 gráður, það er jafnt og 97,2. Ég hef búin að rekna þetta í tölunni hjá mér. Og það er sem sagt námyndað að 97 gráðum. Og þá tek ég næsta, og það var enska. Og það er það var 45%. Gerið það sinnum 3,6, annars og hér ofan. Og það verður 162%. Og það er bara, ég þarf ekkert að námynda það. Það er 162, nei ekki prósent fyrir ekki gráður. Og svo var það önnur mál. Og þau voru 28%. Þá gerir ég sinnum 3,6 gráður sem er jafnt og 100,8 gráður eða 101 gráða. Og alltaf á maður að leggja þetta saman. Þetta pluss þetta pluss þetta. Og það er jafnt og 100, 200, 98
360 gráður. Þannig að þetta er rétt hjá okkur. Og núna þurfum við að setja þetta inn í skífurit og til þess að geta það, þá verð ég að vera með svona gráðbúa. Og það er líka gott að vera með sirkil, en ég er ekki með hann. Þannig að ég ger bara svona hring og gerir beint strik hérna inn á. Eitt beint strik og svo byrja ég þar. Sirka þetta ánáttúrulega að vera alveg í miðinu, en ég sirka bara svona miðjan. Ef þið eru með gráðabóða þá er náttúrulega miðjan hér. Það kemur hún upp. Ég byrjaði að gera 97 gráður. Það er þessu hérna. En þá ger ég svona 97. Þá er það 0, 10, 20. Athugið að þetta, það er því ég gerir hérna megin, 0, 10, 20. En ég er að gera þetta hérna megin, strikið er hérna á 0-inu. Þannig að þá fer ég 97, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 90 og 7. Cirka hérna. Þá nota ég bara gráðband til að gera línupínu. Er þetta að gera þetta með eina hönd? Svona. Þannig að þetta hérna, þetta er Norðurlandamál. 97%. Svona. 97%. Og það næsta, það er 162% og þá tek ég bara hérna niður. Snýi bara gráðbáðanum við og gerir svona og tel hérðan. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 100 og 1. Þannig að það er 101 cirka einhvers staðar. Cirka einhvers staðar þarna. Má sjá. Cirka einhvers staðar hér. Svona. Svona. Já, flott. Herðu, ég er að rugglast. Skulum bara spóla tilbaka. Ég var að gera 101. Auðvitað hefði ég alveg getað gert það bara og skrifa 162 hérna megin. Jú, ég geri það bara. Þannig að það sem ég tók það var þetta í staðinn fyrir þetta. Vanalega þá hefði ég bara tekið þetta því það er næst í röðinni sko. Það er Norðurlandamál, enska og svo önnur tungumál. En ég tek það bara öfugt af því ég gerði þetta over þannig. Þetta er 101 gráða. Og þetta er þá önnur tungumál. Og þetta er enska. 162 gráður. Og svo er alltaf best að tjekka hvort það sé ekki rétt. Að þetta sé 162 gráður. Þetta eru... Jú, 162 gráður. Það er flott. Þannig að þetta er svarið. Þá er ég búin að gera skífrit. Með dreifingunni. Þetta dreifist svona. Enskan 162%, Norðurlandamál 97% og önnur tungumál 101%.